Abuki pompe essence kanga ye. Et voilà, mbote mingi na bampangi nyonso kelandaka magazine Kin Etumba yaki epesamaka na mwana beno Atavanga. Avant na kobanda magazine na betu muke epesa mbote na Serge de la Changu, bambote na beno ebele, Sule Nzongo mbote na nge, Madongo Nzulu mbote na nge, Pagui Beyoko mbote na nge, Bubu ya betu metuluka na quartier 6 na avenue Tsele wapi kisika la police kele bampangi ya betu ya quartier 6 bome telama bome na kujila es quartier 6 oyo kuma insécurité ya ngolo kishika ina la police bome kumisa yo garage na mpipa bantu ke luta ve boke botula batu bambongo basaki ke na okwenda oyina bobaka mokanu ya ku kanga kinjila ina bome baka ngulungulu ina ya nene ina boke binga danki ina bome tula pana njila me kangama decision na bome baka yo ba la police bokatula garage ina oyina bansango na betu kuvanda pidi na benu landa mpila bampai kubanda kujila. Bampangi ya zola awa beno ke mona beto na 46 na avenue Tele bisika ina beno ke mona omekuma fulu omekuma mvindu kifulu kimbi kifulu kibola beke mona ina ke danki bometula pana sambu avant bokatula yo bokatula ntete ba camion ina bometula na garage ina oyo ina bomelosa yo njila bomekanga yo bampangi ke na kudila kisika mekuma mvindu tala mpila omekuma mvindu bampangi ke losa basalite danki ina ngemo na bomevanda pana omevanda na njila ah ya fwala tala makambo ya mpila oke na koluta awa na quartier 6 bampangi na beto ba policier beno emona makambo beke sala beke fwa njila beke fwa bwala ah beta tubadanki beno landa. Oui, awa mpila betu bene na kumona kishika ya mekuma mvindu. Mfumu ya bwala Gentiny Ngobila atuba betu tula kin bopeto metala mpila bome kuma mvindu awa ngeke mona yina bome tula danki danki yina ava ba camion kuluta il faut bokatula ba salite na nyonso bokatula na ba garage yina bampangi na betu benu moshi bene na ufa bwala tala danki yina bome katu kulosa yo na njila ba camion keluta dia ve bomekanga njila bomebaka decision. Matondo mingi na bampangi nyonso kulandaka bansangui na betu ya bubu yai. Matondo mingi na papa na betu José Prenda, bambote mingi na nge, mbote mingi na papa Mathieu Bwolo, mbote mingi pi na bampangi nyonso kulanda betu. Mwe vilana ve bampangi ya kuvandaka na nima ya kamera Serge Bwolo, bambote mingi na beno.